Wilberforce Ongoma Ahimbisibwe ori omuhwezi wa rdc ahabwa disiturikiti ya Rukungiri naagira ngu baaherize kukora okucondooza oku hariho abashaho abaine amarwariro agaabo nk'abantu ekirikutuma nibaguma niboherezayo abarwaire okugurayo emibazi ekyagizire ngu ebi tibaraije kubyikiriza. Ogu omuze gw'okushanga noyima emibazi abantu abarwaire then nobagira ngu bagyende baze kugigura omu clinic yaawe nanimbashaba mugurekyere aho. It's a bad habit and God will reward you. I may not punish you but the God I serve nimanya ahu arakukwasiza. Ogu naagira ngu bamazire obwire buraingwa barikutunga okwetomboita okuruga omu barwaire ah'eirwariro eri ngu abashaho baine emibazi ei barikubiima na n'okuguma niboosha. Akagyenda yaaraguza, yaaraguza omu Doctors Case Medicals, ku yaaheza kuraguza, Oriya yaakwata esente yaashashura 2,000 n'ekicweka, but because doctor akaba naamanya ngu naakoora omu irwariro erya Bugangari Health Centre 4, yaamuheereza eizooba eryo eriizooba ngu aije ayakiire emibazi eya gavumenti. Naaza omu irwariro naashashura esente bampa emibazi bankyebera ku baamazire baagira ngu emibazi endiijo nze kugyakiira Bugangari aha irwariro naahikaho emibazi naashanga dokita atariho. Oreeba emibazi kandi turi emotoka nizireeta emibazi kwonka bagira ngu ogume omuze omu kiriniki. Willy Rukundo, In-charge omusya ah'eirwariro erya Bugangari Health Centre eya kana nawe naagira ngu obwahati nibaza okureeba oku baahinduramu aha nshobe zoona ezitwire nizibaho ah'eirwariro eri. Kugira ngu we are going to change coz as I speak nyowe I have noticed a lot of improvements. Amakuru aga gashakwa Dan Basibye.